Kak ini nah, knalpotnyo kemasukan banyu, jadi dimasuki cak kopeng tu nah. Dimasuki malah mogok. Idak, kan kalu kopeng kemasukan banyu dimasuki banyu. Iyo, digebuk-gebuk. Ini motor rusak. Tanyalah Bang Amir. Ah, Bang, dak ado. Knalpot dimasuki Masuk banyu. Kan dia harus di ini lagi, diisi lagi. Mogok lagi. Banyak-banyak. Iyo. Banyak-banyak memang. Nah, kan keluar nah ini nah. Nah, keluar. Keluar. Lah. Nah, dak laku-laku. Thai tea, jualan Thai tea. Oh, yang di Ya Allah, Bang, kamu jual Thai tea. Sekarang ni susah nian perekonomian ni. Iyo, Bang. Ah, sulit galo, Bang, sekarang, Bang. Begal dapat motor buruk cak ini. Dapat motor tapi dak biso dijadii duit. Nah, itu. Kami ni butuh. Jualan Thai tea bener-bener idak ngasilke jugo. Ah, dah. Sekarang ni yang halal semakin dikit. Yang haram dak ngasilke lagi. Jadi kita nak ngapoi sekarang ni, susah aku. Ado lokat dak, Bang? Mak ini be. Kamu megal be. Malak, malak, malak. Malak. Oh. Malak wong. Gawe lamo laju. Kamu terdengar ado warga baru di kampung ini? Yang mano, Bang? Anak wong kayo je kabar. Iyo, iyo. Culun. Gawe kito dulu. Gawe kito. Ini dio. Balik lagi. Minta duit. Balik lagi. Minta duit, handphonenyo serobot bae. Tapi abang yakin dak wong ini? Yakin aku. Budaknyo ngongok. Budak Iyo, Bang. Kami masalah culun. Kebel kami ilang galo, Bang. Aman. Wong hebat mati kami. Yang mak ini dak usah make ilmu kebel, ya. Oh. Iyo, kagek sore, agek dio sore lewat. Galak lewat ya, Bang? Galak lewat. Tunggulah kamu budaknyo, eh. Batman. Bang, Thai tea ni kami jual bemotor. Oh, jangan. Ini usaha kamu. Iyo. Usaha keluarga turun menurun. Kito tunggu mo budaknyo mo. Nah, Kak, inilah yang berapo kali dak masuk. Hots. Lah tau kan kalu cak itu? Kak kasih pantun dulu. Kasih pantun. Teletubbies makan bakwan. Cakep. Tipis cara bekawan. Kau baru kan di sini? Iyo, Bang. Aku nak nyoba. Hah? Sakit. Sakit dia. Nah, itu tadi debus kami. Jadi, jangan macam-macam. Serahke be. Apo yang biso diserahke. Apo yang ado di kau, serahkelah. Serahkelah. Mati. Eits. Kito tunjuki kebel kito. Hah? Jadi serahke. Cepet. Serahke galo ini. Iyo. Serahke galo. Tapi kalu aku dak galak nyerahke, cak mano? Hei, apo ini? Habis kau. Ini. Cepet, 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 cepet. Cepet. Jangan lamo. Mau, cepet, mau, mau. Aduh. Bang. Kami keno pul, Bang, kaki, Bang. Wah, kabelnyo kejingokan. Aduh. Ngapo jadi kayak ini kamu ni? Bang, Kak Pian, Bang. Ngapo? Dak sanggup, Bang, kami, Bang. Sanggup kami, Bang. Apo jadi Bang? Sanggup? Dio keturunan dari Majapahit, Bang. Gilo, Bang, dio, Bang. Masih sakti. Jelas dulu cerita tu. Apo dio? Yang budak abang yang ngasih kemarin, Abang, yang uji culun tu, Bang. Hah? Nyerah kami, Bang, mati, Bang. Wah, Bang. Ah, kamu. Bang, aku, Bang, gilo, Bang. Budak tu kecik, bekacomato culun. Bang, cak mano kalu enjukke be project ini samo duo jadul, Bang? Iyo, Bang. Kito bagi hasil, Bang. Iyo. Minta fee, eh. Iyo. Bang, kami nak. Dak usah lah. Halo, Pren. Hai. Woi, tahu sih, ada cowok di sini. Ada lokak. Hai. Halo, Pren. Hai. Halo, Bro. Woi. Woi. Makin tua aja nih. Ya. Ada lokak kami. Yakin juga kami lokak. Wow. Kito nih sebagai preman sharing. Nah. Nyingok bajunyo bagus-bagus galo ini. Oh, no. Oh. Ini. Jadi cak ini. Di kampung ini ada warga baru. Culun, ongok-ongok, anak wong kayo. Mantap. Mantep kan? Tugas kami. Mak ini bae. Anak buahku ini nak kusuruh ke Betung. Nah. Sore ini. Jadi, cak ini be, daripada itu dak jadi duit, kamu be ngawekenyo. Malaknyo. Ciri-cirinyo. Ciri-cirinyo tu bekacomato. Terus tu make baju kotak-kotak warna coklat. Tinggi, tinggi, wong tinggi. Tingginyo inilah, SNI lah. Nah ini, kalau kamu berhasil, 20% be kami. Informan, informan. Deal dak? Jadi kalau duitnya 10 juta, jadi kami 8 juta, kamu 2 juta. Nah, deal. Besar gitu. Oke. Deal. Oke. Itu loh. Nah, mirip. Dak salah lagi. Kita jenguk dulu. Oi! Oi! Nak ke mano? Nak ke mano? Nyari rumah Pak RT, Bang. Rumah Pak RT? Iya. Awas, jangan lewat garis sini. Nah, garis mana, Bang? Tahu dah. Nah, ini garis ini. Ini garis sini. Tas, tas, tas. Nah. Tas. Jangan, Bang. Oh. Serahke, apo nyawo? Ya sudah, nah, ambil lah, Bang. Oh. Nah. Bang, ini dak setengah, Bang. Wih, keren. Hah? Ah, apa ini? Ah, apa ini? Ini. Apa ini? Ini nih caranya, cara pakai cak ini, Bang. Cek, aduh, Cek, Cek, aduh, Cek. Aduh, Cek. Aduh. Ngapo kamu ni? Dio, Pak RT. Dio nak gebuk kami. Nak gebuk? Salah kamu ni, Nyan, duo jadul. Tadi tu dio nak minta duit aku. Nah. Kamu tahu dak ini ni? Siapo? Siapo? Ini ni wargo baru. Bibiknyo kemaren ngelapor samo aku. Oh. Katonyo ado ponaknyo bakal nak ngelapor ke sini. Oh. Nah. Aku, Bang. Sini, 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 Bang. Ah, kau bi kamu ni. Eh, Pak RT. Sorry, Pak RT. Sorry, sorry. Ayo, ayo, ayo. Balik, balik. Dunia media sosial di Kota Palembang dalam beberapa hari terakhir ini siru, di mano banyak laporan dari netizen ke beberapa akun medsos yang ngatoke kalu liwat di sekitaran wilayah Musi Duo harus waspada dari begal dan jambret. Dari hasil laporan netizen di media sosial tersebut, sudem banyak korban yang keno aksi kejahatan di wilayah tersebut. Dan aksi kejahatan ini sudem dak jingok waktu lagi, di mano yang baru bae terjadi korban dibegal sekitar jam 9 malam, di mano di jam tersebut masih banyak wargo yang beraktivitas. Nah, begal ini lah main di pinggiran bae. Awas kamu, eh, siap-siaplah. Lah keno gambar oleh Hergon CS, tunggulah kamu denget lagi. Pecah sikil kamu. Ih, dah gerem nian aku. Eh, dak, Jengli. Pokoknyo kami, pokoknyo nak minta, pokoknyo wong lewat nak minta duit. Pokoknyo dak pacak, eh. Geng Dua Jadul tetep dapat bagian. Gawe kami itulah. Sudahlah, Dua Jadul, berhentilah gawe-gawe mak itu. Idak bagus. Kamu jingok contoh Pak RT ni. Pak RT mengayomi masyarakat di sini. Mengayomi, yo. Pak RT mengayomi, kami dak mengayomi. Pak RT, kami nak makan jugo, kami nak makan. Iyo, ngerti aku yang masalah tu, ngerti. Cuma Pak RT ni kan proyeknyo ni kan belum cair, ya dak? Kagek kapan lah cair, uwongnyo ado, ya pastilah Pak RT ijoke galo, kamu beduo tu dak mungkin, dak mungkin. Awas ijoke. Kalau tidak, iya. Sat. Woi, woi, kau, Sat. Bukan dari mano ya? Ya, coba geser dulu. Uyo. Iya, pasti. Cak mano, cak mano, cak mano? Sat, kemaren tu kan kito ni kan ado bisnis proyek yang itu tu nah, eh. Tahu, tahu, tahu. Paham, paham. Pokoknyo kau tahu lah dulu. Komisi Pak RT tu, eh. Apa, apa? Nah, kami dengar, kami dengar. Udah, kamu tenang bae. Lah, aku omong ke kamu tenang-tenang bae. Ngomong kami suruh bae-bae. Iyo, bae-bae. Ini buktinya. Komisi. Komisi. Kami dengar. Nah, itu dah, Kak. Nah, main dio lokak mu. Nah. Bang, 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 lokak, bang, lokak, bang. Iyo, video, Kak. Nah. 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 Kak Gusti jugo masuk, Kak. Oh, dari depan ya, nu. Salah. Depan. Nah, kan? Oh, di belakang. Neng gerak kamu tadi. Apa tadi? Apa? Tidak. 200. 200. Iyo, iyo, 200. 200. Tian, Mo. 200, 200 jadi betigo kali tigo. Kamu jadi 700. Nah. Nah, dikit bae. Sudah, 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 sudah. Mak ini be. Siapo ketuo kamu? Ketuo kamu tu siapo? Marah aku dulu. Ketuo kamu siapo? Nah. Mano? Kau. Mer, mer. Kau tahu lah deh, aku jadi RT kau. Bukti sudah ado. Sini, Beb. Kito ngomong empat mato. Minggir dulu kamu tu. Bang, bang, bagi, sini, bang, sini, bagi, sini. Bang. Sini, sini. Sini. Halo. Nomor empat mato, Beb. Kau, eh. 100, Beb. Ninjuk cuma 100. Ah, dak biso ni, dak biso. Halo. Sudah, nah, ambek lah. Iyo, pergilah sano kamu. Ayo. 100. Sudah lah. Eh, ado lagi, ado lagi, ado lagi. Katik lagi aku. Kamu lepas sih kacamato. Kacamata. Ngajari kami. Satu ngajari ke video kito. Amin malah. Kito lapor balik. Eh, lapor balik. Panther Alpha menangkap orang sedang pungli. Aksi pungutan liar atau pungli pecaknyo idak abis-abis. Walau la viral di mano-mano dan ditingkepi para pelaku pungli ini, masih bae aksi pungli ini tumbuh dan berkembang biak di Palembang. Baru-baru ini, tim Hunter Sat Sabhara Polrestabes Palembang berhasil ningkep sikok pelaku pungutan liar atau pungli di wilayah Simpang Keramasan, khususnyo di Jembatan Nilakandi Kertopati. Peningkepan ini berdasarke informasi masyarakat yang ngatoke banyaknyo pemalak yang meresahkan masyarakat, terutama sopir truk muatan. Dari laporan tersebut, tim Hunter laju hunting ke wilayah tersebut. Dan bener nian, ado sikok pelaku lagi ngelakuke aksi memalak sopir truk. Waktu ditingkep, pelaku ini idak pacak ngapo-ngapo lagi, kareno dalam jero kantong celanonyo ditemuke duit 200.000 dan duo lembar kwitansi pungli yang sudem ditulis nominalnyo. Lah, makek kwitansi pulo, nak dikatoke resmi apo?